um, di Wendy's. Elizabeth, bon dia. Bon dia, bon dia. Kon kon ta bai ku bo? Felis djaweps, no? Nos ta, no? Yes, nos ta djaweps awe, Yes. Dia 20. Felis djaweps pa tur oyentenan di Cool FM, The Morning Show. Masha danki mes pa e espacio aki pa nos bai kombersa di e diferente kosnan dushi ku Wendy's ta biniendo kuné. Resien boso a introdusí e chimichurri cheeseburger. Asina mes. Konta nos esaki. E ta un tiki pret pa menshoná e nòmber, pero e ta hopi dushi na smak. Ok. E chimichurri cheeseburger ta available den riba e menu di di Wendy's for di dia promé di aprel kaba. Mi ta sigur ku hopi ta esnan ku ya kaba a purb'ele. Pero si bo no hasi ainda, kere mi no tarda mas, bai busk'é. E ta algo ku mi ta kere ku Wendy's a inspirá su mes pa e trend aki di Latino flavors ku ta dominando mundo awendia. Anto nan a dale riba kabes di klabo pasobra e hamburger aki ta hopi hopi dushi mes. Awor fuera di e chimichurri cheeseburger tambe for di e siman aki Wendy's a introduci dos otro item ariba nan menu, cual ta e chicken grilled chicken ranch wrap. Okay. Como tambe e cup grilled chicken salad. Y esey ta ampliando e menu di pues e opcionnan asina dushi cu tin di di salada di Wendy's. Cu semper na sa merdia ora bo ta buscando algo saludabel lihe pa come, esaki ta echt un great opcion. Y pa e locual ta trata e wrap tambe nos ta complaciendo e peticion di nos clientenan cu ta bisa nos kier un wrap di galiña ariba e menu. Wel, e ora ta bin cu esaki y e ta bay reemplaza locual tabata e chicken sandwich ariba menu number of combo number five. Esey mi kier a puntra. Dus tin kan tin sandwichnan of combonan nobo a bin adicional y sigur manera bo ta menciona awor aki e number cinco cu ta e classic Chicken, chicken sandwich, sandwich no ta ei mas. No ta ei mas. Okay. Awo e ta e grilled chicken ranch wrap, wrap. ku ta hopi dushi mes tambe. I um, well, esei ta bosa semper adaptando, complaciendo nos clientela. Nos ta hasi e cambionan aki. Awo fuera di e menunan nobo, di e chimichurri cheeseburger tambe tin un campaña ku a cuminsa. Okay. Caminda ku si bo ta miembro di e loyalty program di Wendy's, Bo ta cumpra bo chimichurri cheeseburger combo cu un Coca-Cola no sugar. Ora bo haya bo ticket, bo ta skibi bo nomber, adres y telefon. Esta bo recibo? Si, bo recibo. Bo ta hinkele den e buzonnan cu ta obtenibel, dus ta den e restaurant, na tur e restaurantnan di Wendy's rond Aruba. Anto bo ta participando pa ta un di dos ganador di un voucher di 3000 florin pa bo bay biaha unda cu bo ke. Nice. Y esaki bo por hacié via bentana tambe, right? Dus ora cu bo haya recibo, skibié di biaha duna e, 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 Bo por hacié e via, juffrouw. dus si bo come den e restaurant, si bo bai pasa via Drive-thru. drive-thru y te hasta si bo um, pidi delivery, tambe bo ta haya bo recibo, bo ta skibi anto ora bo pasa banda di Wendy's bo ta tira den e caha. Mi sa cu tur luna boso tin un combo special. Kico esaki ta e luna aki di april? Esey. Ke pasa? Mi ta mucho loyal. Bo dal bai. E de quarterly um, deal tin awor aki toch? E combo number uno. Ok, There you dus go. eh, Dave Burger. Aha. E ta wari man. Si, Dave Single. Y nos, E- no e ta single, eso, tin sorry. otro promocionnan tambe. Semper nos ta bisa keda atento na nos plataformanan di media social pasobra einan bo ta haya tur e informacion. Awor ki mi ta pasando door di e detayenan di por ehempel e campaña, pero e detayenan di e campaña tambe bo ta haya ariba Instagram y Facebook. Yes. Alright. Maar ook boso tin strawberry frosty tambe back den stock. Yes, great, huh? Si. Esnan cu Shara, mi ta- quiere puntra bo, abo ta comenta mas trempan cu bo a purba e chimichurri cheeseburger. Correcto. Como ta esaki? Well, prome mi tot un tiki hesitant pasobra mi nunca den mi bida mi a come un pan cu chimichurri aden, pero mi colega convince mi. E ke mi no, Shara kere mi, e ta hopi dushi. Anto, bera, mi a cumpr'é, anto mi ta kere door cu e standard sausnan ta keda y ta djis e chimichurri ta bien cerca, e ta un ta complementa e otro y e ta super dushi. Dus mi ta definitely recomenda boso bay prob'el. Asina mes, e chimichurri cheeseburger ta bin dus e e premium pan di di Wendy's, e patty cu ta 100% carni, bo ta haya e saus di chimichurri, bo ta haya e mayones di garlic, di konoflo, Y tambe bo ta haya un saus di keshi, keshi, un cheese sauce. Ok. Ademas, naturalmente, di e lechuga, tomate y siboyo bon fresco. Ke men e combinacion di tur e ingredientenan aki a crea echt un smaak hopi dushi apart, pa. Nos tur ku ta manera bisa fanátiko di Wendy's, um, semper bo sa bo ta gusta, bo tin un favorito, bo tin un combo ku semper bo ta bai. Sea ta e Baconator of e, e single, whatever, pero bo ta bo ta ku esaki bo ta sali un tiki di e rutina. Un tiki di e rutina, E ta, e nice. ta un bon trip. Ami, uh, lokual mi ta gusta ta in combo number 6, dus e spicy chicken. I mi ta pidi nan basha e ora ei adishonal den e pan. Lagando tur kos, dus tur e sauce ku ta bin kuné, adishonal un barbecue sauce den e Pasobra spicy chicken semper bo por sandwich. pidi bo bo burger, bo pan, bo wrap, whatever, n'e manera ku abo kier i asina nan ta bai trahe pa bo. I tambe asina rápido, pasobra esei ta algo ku tambe Wendy's ta Ey! konosí p'e. Bo ta paga, bo ta keman ku e gups. Bo ta kai Love bisa, that! nan ta Love puntra that! bi esei ta tur? Si, esei ta tur, danki. Bo ta just rek bo cabes lanta wak dilanti ya e Ah. servicio. Hopi fast. Exactamente. Nos tin oyente kinan ku ta bisa esei ta e úniko manera ku e ta kome e chimichurri. Dus den boso hamburger. E ke men ke ta hopi dushi mes. Great, danki si. Um, bo sa den esnan ku ta mas amantenan di steak konosé e, e saus Sí. aki di chimichurri. Sí. Anto Dushi. What Ta a bon. great idea di ban pone riba un burger. Pasobra mi ke men e ta karni tambe i el a keda tremendo. Yes. Definitely. Pero atrobe mi ta bisa, um, esaki ta pa un tempo limitá, depende con e reaccion, y e reaccion te awor aki ta hopi bon. Um, e ta bai ta for di uh, primer di april pa dia 30 di juni. Okay. Okay. E ta obtenibel anto e ora ei, locual ta e campaña di e voucher pa bai Voucher. viaha. E ganadornan ta bai ora saca dia 15 di juli. Net Bo pa tin vakantie. oportunidad, claro, con palaga. Um, a mi no ta wano, unda abo lo desea di bai viaha, si bo gané? Hawaii. Unda ku ta? Hawaii, bon Hawaii, Hawaii. choice. Unda bon ku ta? choice. Hawaii. Ah, bo ta Sí, bisa ta, bo te- ta haya eko. Thailand. Bo ta haya e bedrag ei, e, e suma di 3000 florin. Anto Oh, no, oké. Ah ja, bo ta etan. No, oké. Pero Ja, e ta ja, yega ja, bo, sí. kon palaga. Bo bai Colombia, bo ba, ke plaka ei, bo bai Ah, Colombia wel, sigur un Colombia. tres biaha. Nos ta bai Colombia. Sigur un tres biaha bo bai. Mas kon hende ta bai Colombia ku e plaka ei. Pensei, No, me. mi so ke bai. Anto Nan e- bai kumi Bo ta nan bai honeymoon. kumpra nan bai kumpra nan chimichurri pa nan gana nan tarde. Anto mi kier a recorda tambe cu Wendy's ta habri for di shete or di mainta te cu um, un or di marduga pa drive-thru. Den restaurant ta habri for di shete or di mainta te cu djesun or di anochi den siman y djesdos or di anochi den fin di siman. E desayuno cu bo por pasa busca awor aki ta available entre shete or di mainta cu djesun or di mainta. Y e delivery service ta entre djesunor di mainta y nuebe or y mei di anochi. Alright. Amen. Tin diferente manera pa bo haya bo Pa bo Wendy's kumpra bo awe. Wendy's. Niun excuse. Niun excuse. Pregunta, um, ora ku bin na dus no e standard menu, por ehempel e chimichurri of um, algun otro kos ku tin adicional, dus extra riba e menu, esaki ta posibel pa pidi pa delivery tambe? Esei tambe ta posibel pa delivery. Dus Sigur delivery ku ta on ainda. Delivery ta on. Sí. E tin costo extra? E tin costo extra? Na ora ku bo hasi bo pedido, depende di unda bo adres ta, Depende bo ta laga bo kilometer. Ah, ja, e, oké. e, e extra. I esaki bo por hasi eh, riba e website. Tambe bo por hasi riba website, sí. Great. Um, algun informacion mas ku nos a falta pa Bon, nos oyentenan? Mi a bin ku tres sertifikado ku pa e oyentenan di, di Cool FM. Mi no sa na ki manera boso ta desea di hasi esaki. Mi tabata kier a surprise nan actually mas despues. Ah, Djis pa ups. wak si nan a pone atencion Pua, pua, den e pua. interview. No, pero no nada. E ora nan sa. Nou, wel, nos ta trece hopi informacion caminda. Bo por haci bo preguntanan y um, kalke cos manera mi a bisa caba keda pendiente di e plataformanan social di Wendy's. Um, manera nos slogan ta bisa nos receta ta calidad y di e manera aki treciendo itemnan nobo riba e menu y e campaña aki y nos loyalty program cu por cierto si bo no ta miembro bira miembro pasobra Fuera di ku bo ta gana punto, tambe bo ta bo tin akseso na e diferente promoshonnan manera e e premio aki i ta bai tin hopi mas na kaminda pa lokual ta binti 23 ke men djis bai ariba www wendysaruba dot away klik ariba e tab di loyalty program bo ta hinka bo dato bo ta haya un number anto kada bes ku bo hasi bo pedido Bo tin ku duna e sea number. drive thru paden òf delivery bo ta duna nan bo number anto e ora bo ta kolektando bo puntonan kaba. Nice. Awesome. Ey, mi ta sigur bo haya hopi informacion awe di Elisabeth, cu a trece pa bo over di Wendy's. Esta e, entre otro, e combo nobo, esta e Chimichurri chimichurri cheeseburger. Y e Tambe wrap. nos tin e wrap, corecto, cu ta combo 5 awor aki. Corecto. Y tambe e Loyal. E salada nobo, e Tambe. Cobb grilled Cobb chicken salad. Y djis mi kier a pone énfasis ora cu bo pa bo participa pa e voucher di 3000 florin bo ta pidi bo chimichurri cheeseburger combo cu Coca-Cola no sugar. No sugar. Alright. Masha di bon. Elizabeth, danki pa pasa y asina duna nos informacion over di Wendy's. Danki pa boso, un feliz dia. Yes. Laga mi cu hamber. Hit Music Channel, the best radio. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop. Boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo.